Ningioraalu Aarsuap angakkuu takunnerpaanga Ijiikka aneersoq. Tigugaminga Mikliara nimmeerlunilu, qilallunilu, kipillunilu. Tulukkap amianut Sunavup annoraassannut allartilernermanga anersaarnerama qiasillungalu oqalernerpoq: Natsianngulaartoq aneerneqanngitsoq sautaulluni inuunialersoq. Tiguarpaannga pisarivaannga soorluluunniit ingerlaannarilisarigaannga. Sikillanga kiammi aamma ilimagaa maanga ilimanga tamaanga pinissara. For det var tider, og det var bare så fedt. Aatsaat tusarlugit tumorparpaarsuit. Ullumikkummi suna tamaat allaavoq. Ingerlaannaq tamarmi nassaassaavoq. Pissutsit tamakku qatsuppakka. Sussakka naangunsakka malinnaaniarsarisaraluarlunga miittaktorpakka. Takkut allat tusaasiununarpoq qiasorni paatsumi fiaasumi nangeqqinneqannginnamini paasuli. Tulliani qanoq nikeriassavisi iliuuseqarniartuartusi kigaatsumik. I 90'erne dukkede en sprællevende rap-hip-hop-generation frem. Nu Posse troede, at de ville blive meldt til politiet, da deres CD NP udkom. Men de fik årets fornemste kulturpris det år. De havde givet stemme til og synliggjort en stor gruppe af unge hangarounds, små banditter med masser af potentiale. Siulliit saqqummerneq nassaarfigaassi, sakkussannatun nassaarfigaassi. Nakitsisuussaallutik illuaquassi, ilittut tiguarpaannga pisarivaannga, nipittorsorikkiati annassavaannga. Misigissuutit qimaannikut utertut takutinniarlugit allanngulersut inooriaatigut. Ilaatigut ilaannigut tammalersimallugit inuunerusinnaatigut. Taava pisarinngaatigut qaatigut nalulerlugit ilaanni nalilerlugit apeqqusernaat naninerlugit. Suli ullumi siulli ulluni ulluni tullikutuni sulluni utertissigit naleqartittakut utertissigit naammaleqaat qiasut. Hiphop-miljøet holder jo stadig fanen højt her i Grønland. For et par år siden udkom Prosik med en CD, der gjorde det ved hele Grønland, som mange af de her gamle plader gjorde ved Grønland i 80'erne og 90'erne. Der er også grøde generelt i musikken stadig. Mange indspiller lokalt i dag. Tallimanngornersoq piiserusuppunga, nammineerlunga appitalerusukkuma, tusaassavakka kikkut, ha? Qujaffigaakka ikkua, piitatornitaatsimaasi, qujaffigaasi, suli taakku appitasi, uterfigaasi, nipilersornermut sassartarsimavunga. Uainga saasapaqartarsimavunga. John O. John G. Rappimi John G. Tarraluigami rappertalerluni allat tusaallugit appitalerluni maasitut arsitut kakkatalerluni nammineq taallani allatalerluni allattulerlugit allagilerlugit allanngullugit kungi kungi tuffimmi. Torrappaa totalt qilaangullugu, inngerpunga aali qilaat nalullugu, inngerpunga aali qilaat nalullugu. Massakkullu maani pulaartoqarpunga Mads Pedersen Prosikikkuninngaanniit, John Olsen Nuupporsininngaanniit. John Olsen, taamatut inuusuttut nipilersortartut aamma saqqummernerat qanoq pingaaruteqartigiva saqqummertissutit? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu maannakkut taamatut saqqummersitsigut taava tupatsitsimaatsiarlunilu. Soorlu aamma Prosikikkut aamma saqqummersitsimmata 2003-mi aamma taamatut oqallitsitsingaatsiarnikuusut. Maasi, illit una nipilersuut qanoq isumaqarfigaajuk? Takoqqaarama eqqarsarpunga kiisami. Ukioq 10 sinnerlugu allannguerusuttumik saqqummertoqarnikuuvoq. Massakkut kiisami qunusuit